Эту книгу сегодня получил каждый, кто входил в вестибюль здания Государственного театрально-концертного зала. 3000 экземпляров. Это первый, но далеко не последний тираж издания. В него вошли выступления участников Международной исламской конференции «Суфизм. Безопасность для человека и стабильность для государств», прошедшей в чеченской столице в августе прошлого года. Тогда выдающиеся мусульманские учёные со всего мира отметили роль первого президента республики Ахмата-Хаджи Кадырова в укреплении суфизма на чеченской земле и его слова о том, что в годы самых тяжёлых испытаний наш народ сохранил своё лицо благодаря суфизму и зикру. Презентация книги собрала полный зал: члены правительства, главы администраций районов, богословы и молодёжь. Обращаясь к ним, Рамзан Кадыров вспомнил недавнюю историю Чечни, когда в регионе появились те, кто не признавали правильность суфийского мировоззрения. К чему привела чуждая идеология, теперь знает каждый. 2015-чу шарахь дона, вай дуьйцуш дерг, вайна, вай кхетамехь, вайна бух кадийна вайна дона, тӀаккха вай махка дона, Ӏелам нах баьхкина, дуьнен чохь массо а меттера дона. Цара динехь дерг, Къуръанций, пайхамаран суннатций, Делан салам-маршалла дерг дона, юха вайна цӀа дийцича, тӀаккха вай хӀокху чу гулделларш Ахьмад-Хьаьжин дона некъ тӀехь къахьоьгуш берш муьлш бу дона, Делан некъ тӀехь къахьоьгуш берш, хӀунда аьлча Делан некъ цо нийса вайна бовза а бовзийтина, охьабиллар бахьана долуш, и бовзуш болчара а иза нийса бу ала ца баьхча зама йолчу хенахь дона. А хӀинца дона, вай юха цӀа дона, суфизм — безопасность для человека и стабильность для государства бохуш долу дешнаш дона, иза Ахьмад-Хьаьжас дона, шен дахарехь вайна гайта а гайтина, шен дахар, шен са дӀа а луш дона, и некъ дона, тӀаккха кхин цхьа а некъ боцуш дона, и нийса некъ хиларе, и бен дона, тӀаккха дахарехь кхин некъ ца хилар дона, цо бовзийтина баьллачул тӀаьхьа вай тахана юха цӀа вайна цуьнца тоьшалла а деш, кхидӀа долуш долчу нахана и бовза а бовзуьйтуш дона аьлла, хӀетта ду вай хӀара дона, беркате дона жайна ду, шен луъу-луъучу, дуьйцуш болчу тӀехь шен луъу-луъучу кепара дона, тӀаьхьахӀиттина везаш болчу нахана юха цӀа вай гойтуш дерг хӀун ду. Оцу махкахь хилла ца Ӏаш, дуьнен чохь мел волуш волчу Ӏелам стага дона, бохуш дерг хӀара ду шуна дона. ТӀаккха суфизм, тӀарикъат дона, иза суф салахь дона, дуьйцуш, хьан вохуш дона, тӀаккха шен цхьана жайнахь, ШаӀрани жайна чохь дона, шен гира аьлла дона. 365 тӀарикъат ду аьлла, диъна ду, делахь кхин дӀа схьа хир ду и дона, шена гинарг ду, иштта ду аьлла дона. Ай тӀарикъат дона, некъ дона, тӀаккха суфизм дона, иза динехь нисвеш, хьан дин, хьан ийман чӀагӀдеш, хьо гӀиллакхехь сов воккхуш, тӀаккха оьздангаллехь сов воккхуш, къинхетамехь хьо сов воккхуш, къинхетам муха хила беза, гӀиллакх муха хила деза, оьздангалла муха хила деза аьлла дона хьуна гучубоккхуш некъ бу дона, боху Ӏеламчу наха, тӀаккха Къуръан чохь дона, гӀиллакх, тӀаккха ийман, хаза хӀумаш, дика хӀумаш дона, дукха хьахийна боху дона, законалла, чӀагӀалла цунна дона, хӀунда аьлча иза хаза гӀиллакхца, хаза оьздангаллица ахь тӀедахьаш долу хӀуманна дона, цуьнан мах лакхара хуьлу, тӀаккха тӀеэцар сов хуьлу дона. Тахана вайна гуш ду, ийгалли цара лелош долу дона хьал, дуьнен чохь уццал хаза адам иймане догӀуш, Европа пачхьалкхехь, Западехь, массо а меттехь дона, Китайхь иман дуьллуш дона, миллионами нах иймане богӀуш болчу заман чохь цара хӀун деш ду? Бусалба дин безам боккхуш, бусалба дин дона гена богӀуш. Уьш суфиш балахьара, церан чохь тӀарикъат уьш охьа балахьара уьш, цара дона дийр доцуш долу хӀумаш бахьана долуш дона, цара дона динах гена богӀуш бу нах дона. Тахана дона, вай махкахь хӀун дара? И ваххабизм хьочохь яьржинчу хенахь дона, эвлаяаш дона, уьш дона, мотт бечу делла нах бу. Дика нах хилла, уьш вай ма дика нах бохуш дона, цара хабарш дийцар бахьана долуш, вай чохь хьал галдаьлла, вай чохь хӀун хиам хилла, шарӀ пачхьалкх кхайкхина, дӀакхайкхина долуш, ша верриге дона, шарӀ хӀотто гӀерташ волуш долчу наха дона, тӀаккха зударий галбовлар совдевллера, тӀаккха корта галбоккхуш болу дона, лелош долу хӀумаш совдевллера дона, тӀаккха гӀиллакх, оьздангалла дӀаяьллера, питанаш совдевллера, нах байарш сов хиллера. И хӀунда хиллера? ТӀарикъатхой гена ма девлла дона. Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъал вой, хӀара иштта хила йиш яц, хӀара иштта хилла хила йиш яц, вайн дона, дин довзуьйтуш бахкийтина болуш болчу эвлаяаш дона. Вайга дона, дин иштта довзийтина ду вайн дона, хӀара вай иштта хила деза, вовшийн юкъаметтиг иштта еза вай дона. Вай барт бан беза вай дона, пайхамар, Делан салам-маршалла, даима барте кхойкхуш хилла аьлла дона. Вай боле некъ беркат бахьана долуш тахана, хӀинца вовшахь берш дона, вовшийн дуьхьал герз сетина нах ду вай дона, вовшийн дона, неӀалташ баьхна нах ду вай вовшахь дона, хӀинца сайна ас цкъа а дона, салам дац баьхна болуш болу нах, мара лелаш цаьрца дона, гергарло долуш лелаш со ву, иштта соьца лелаш шу ду дац дона. И хӀун ду? Иза вай дика хилар дац, иза дона пайхамар суннат, Делан салам-маршалла дона, тӀарикъат дона, хӀо беркат бахьана долуш ду, иша дерриге дона. И тӀарикъат беркат вайн довзийна болуш болчу нахана дона, Дела реза хила дона, тахана дона, юха цкъа дона, вай хаа дезаш дерг, вай лело дезаш дерг дона, хьан мукъ баьхчи, мух баьхчи башхалла дац дона, бохуш берш дуккха бу дона. ХӀунда аьлча шийташ шен некъ лелош бу дона. ХӀокху буьйса шенаш юьйцу дона, уьш шайтӀа, церан хӀун ду церан некъ, шайтӀан некъ бу церан некъ дона, тилла некъ бу, галбаьлла некъ бу дона. Вай шайтӀанех дона цӀанлуш ма ду вай дона, вай дона, кхин матта гуш долу шайтӀанашний тӀомаш беш ду вай, гуш боцчаьрций дона, исламский центраш кхоьллина дона, гуш доцчаьрций тӀемаш беш ду вай дона, тӀаккха уьш дона, иймане кхойкхуш ду вай, хӀунда аьлча дона, пайхамар, Делан салам-маршалла дона, адамашкий, жинашкий дона, дин кхайкхош ваийтина ма ву дона, цундела къинхетам бан ваийтина вайх дона, вай къинхетам хиларе сатуьйсуш ду вай дона. Издание содержит материалы из 18 выступлений участников международной конференции. Рамзан Кадыров призвал всех читать эту книгу, осмысливая содержание, и всегда обращаться только к достоверным источникам информации об исламе. Ца хӀоранга дехар дара шуьга, шайн доьзалшка, шайн лулашкахь болчаьрга, массаьрга а дона, хӀара книга, хӀара жайна дона, дешийтар массаьрга. Ахьа дешийтар пайда бац, ахьа цуьнан ойла еш ца деш дона. ХӀинца ахьа ладугӀуш волчо дона, цхьа хӀуманна ахьа шен цуьнан ойла а йоцуш, тидам а бо ладоьгӀуш, цуьнан хьо кӀоргера маьӀна доккхуш хьо кхета цунах. Ахьа Делахь хьала ваьлла валахьара аьлла дона, хьан цуьнан ойла а йоцуш хьо ладогӀа охьахиъча дона, хьайн и стеган цабезам балахь, и цабезам бахьана долуш пайда дехьа хьан ца оьцу ахьа дона. Цундела дона, хӀокху тӀехь дона, яздина долуш долу хӀумаш дона, Къуръан, пайхамар суннат, Делан салам-маршалла дона. Ша дерриге а дона, истийра хьадогӀуш ду ша дерриге а дона. ТӀаккха тахана тӀарикъат лелош болуш болу нах дона, царна и тӀарикъат бохург хӀун ду хаа деза дона. Мурдаш бу бохуш болчу наха дона, шайн устазашна дона, мос хила ца беза дона, шайн устазийн мурдаш хила беза дона. ТӀаккха тахана Салахь сан чӀогӀа хаза элира дона, цхьамма иштта аьллера аьлла дона. Мурдаш шен дона, устазах дона, куралла еш хила веза дона, устаз шен мурдах куралла еш хила везаш ву дона. ХӀунда аьлча цо бохург ду дона, и устаз дона, шен мурид нисвелла, пайхамар суннат тӀехь дона, чӀагӀвелла дона, Къуръан дона, законаш тӀехь и нисвелла дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа дона, цунах дона, цуьнан муридо, цуьнан устазо куралла йийр ю, иза дозалла дийр ду цунах дона. А вай тахана дона, хӀан-хӀа, сан устаз иштта вара, сан устаз, цхьана а устазан, цхьана а эвлаяан ара хӀума долуш волу мурид, и мурид вац дона. ХӀунда аьлча и ала цунна йиш хила, хилане хир яц цунна. ХӀунда аьлча хӀора дона эвлаяъ и болх Дала делла ду цунна дара. Ша реза цо винчул тӀаьхьа Дала делла цу караматал дона, вайна цунна мах хадо хуур долуш дац дона. А вай тахана дона, барт болуш хила деза, вовшийн дона, устаз хаставарца там беш хила деза, вовшийн дона, дог оьцуш хила деза вай дона. А вай дона, хьалха заманахь дагайогӀу дона, НКВД-но дона, хӀун дина вай, тайпанашкахь декъийра вай, вирдашкахь декъийра вай дона, тукхамашкахь декъийра вай дона, шиъ дона, шиъ ваша хилча, и шина вешина юкъахь дона, и шиъ эвлаяъ волчунехь дона, и шира эвлаяъ тӀехь тоба тӀехь ца йоьлхуш дона, дӀахӀиттийна вай дона. Цхьана устаз мурдаш, хӀан, ахь иштта зуькар де, ас иштта зуькар де дац, ас хӀара де, ахь важа де бохуш. И хьан лелош дара уьш? Динах генахь болуш болчу наха дона, дин ца дойуш болчу наха, тӀарикъат ца дойуш болчу, цуьнан безам боцуш болчу наха лелош хӀумаш ду уьш, дерриш дона. Цундела дона, вай тахана цхьа а ма леха дезаш доцуш, цхьа а ма дона, вай кхечахьа тӀедара сов кхин хӀума доцуш, хӀокху тӀехь мел долуш долу хӀума, иштта конференцехь масех дийнахь дона, Ӏуьйранна дӀабуьллу сарралц дона, цара бина болуш болуш бу хьехамаш, цара еш йолу лекцеш, Ахьмад-Хьаьжа, ша муфти волчу хенахь, ша заммуфти волчу хенахь, вай бина болуш болу дона хьехамаш, кхайкхамаш. Цо вайга дина долуш долу дехарш ду, цхьа а кхин тӀекхетта хӀума дац цигахь дац. Делахь а ла ца доьгӀна болуш болчарна дона, Ахьмад-Хьаьжа дона, мостагӀа ву вай дона, иза вен веза болуш болчу наха дона, тӀаккха цхьаболчара иза НКВД белхало ву, вукхара важа ву бохуш, ла ца дегӀа аша хир. Делахь тахана гӀазкхийн мотт йолуш дона, еша атта йолуш дона, доступный йолуш дона, хӀара книга хилча адамара дона, Дела реза хуьлда хьуна дона, дуккха къахьегна, августехь дуьйна дона, хьан баьхкина 26-й, 27-го дона, чекхъяьлча дуьйна къахьегна хӀокху тӀехь кечъян гӀерташ, вайна пайда хилийта гӀерташ, хьуна хӀара ешийта гӀерташ дона, вай Дала мукъ лахь, вай тӀеэцна концепция юкъахь дона, хӀара дона, и основной дакъа долуш хир ю хӀара дона книга дона. Нельзя пользоваться фетвами тех, кто даже не является учёными, соответственно, не имеет права их выносить, подчеркнул Кадыров. Именно такая своевольная трактовка канонов религии приводит к появлению экстремистских течений. Шегара маьӀна даьккхина, да, иштта ду аьлла доцуш, шайн сомневаться деш долу хӀума аша муьлххачуьнга хатта йиш ю, вай дона, сайташ ю, вай муфтият ю дона, Путти ю, маьждиги ю, массеран дона сайташ ю, и сайт тӀехь хаттар даьхьа дона, хӀокху со кхеташ вац хӀара боху хӀун ду аьлла, аша хатта а хаьттича, цул тӀаьхьа бен цунах вай вац ца еш дона. А динехь долуш долу хӀума дона, хӀинца ваххабиш шен луъург даьхна динехь. Шайн луъург лело цара, шайн ца луъург ца лело цара дац дона. Муьлхха иза хенахь хилла ма дац и цӀе. Иза хенахь олуш ма ца хилла и, пайхамар, Делан салам волчу хенахь ма ца хилла и олий, шен луъург лело цара, дӀадахха шен луъург лело цара. А тахана дин иштта хила йиш яц дона. Дин дона, дазонаш дона, хедалле дала йиш яц, далур долуш цхьа а вац, Делан дин ду и дона. Образование вай дона придумать ма цхьа накъост, цхьа хьекъал долуш стаг юкъ яьккхина ю, кхинаг, кхинаг, кхинаг дона. А дин, и Делан дин ду, цхьаммо юкъ даьккхина дац дона. Иза Дала дона, Къуръан дона, вайна ма хаъара дона, Жабраил малике дона, вай пайхамар дӀа а буьйхуьйтуш дона, цо вайна даржийна долуш долу Къуръан ду дона. Хьадисаш дона, пайхамар дахарехь, цо вайна шена тӀехь массо а халонаш, хазнаш, аттонаш, массо а лалуш, вайна охьабиллина некъ бу дона. Цундела дона, и ша дерриге а дона, хийцам бан йиш йоцуш ду дона. А хӀинца дона, шиъ чу гӀо дона. ХӀан, цхьаболчара ву бан дона. Уьш ма баьӀнаш дона, течение шуьш дона ши. Цара вай цхьаболчара пайхамарал дона, хьовсийша дона, оццул Ӏовдал хабар муха ду ца дона. Пайхамар, Делан салам-маршалла дона, Мухьаммад хила везаш вацара, турпал Ӏела хила везаш вара бах. Жабраил малик галдаьлла бах, деана долу, Дала даима долуш долу. БӀаьрга нехар тоьхна, Дала даимана дона, лола деш дона, долуш долу Жабраил малик, пайхамар дона, галваьлла дона, Мухьаммадна дӀадахна бах. Хьовсийша, оццул хьедар муха ду ца дона. Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, царна Ӏайшат дона, вай нана йолуш йолу дона, царна неӀалт олуш тобиш дона, шайчу а дона. Ӏумар вийначун зерат дина, доккха зерат дина, хӀокху чоьнан доккха зерат дина дона, цига дӀа а вахна, доӀанаш деш нах бу, кхана дона къемат дийнахь Ӏумар вийначун цуьнан гӀаттар деш волуш. Дала и дуьнен чохь а волуш, пайхамаре, Делан салам-маршалла, ялсаманица кхаъ баьккхинчарах ву. Бакъонан паччахь ву. Ткъа цара массарна а тӀаьхьахӀитта гӀерташ, массо а агӀор дӀасабуьтуш вай ду. Тахана ИГИЛ хьехна дона, боьха пачхьалкх ю дона, пачхьалкх ма яц, шайтӀа тоба ю лаьцна дона. Цара еш йолу къизалла. Мичара хьан ю къизалла дона? Пайхамаран доьзалшна тӀехь йина йолу харцонаш ю-кх цара тӀехь, къизалла ю-кх цара тахана гучуйоккхуш ерг. Пайхамар дона, йоӀ кӀентан баьккхина болуш болу корта бу-кх цара тахана боккхуш берг дона. Японций баьхнехь цара и, англичане баьхнехь, американций баьхнехь цара и. Хьовсийша, дийне а волуш, стаг клетки чу а воьллина, вага а вина, хӀун дин ай дистан боккхуш. И гайта а гойтуш, снимать а дина дона. Миллиардами ахча шу царна Америко луш, Европо луш дона. Тахана иза бусалба дин лелош болуш болу нах использовать беш, бусалба дин хӀаллакдеш бу уьш. И ца хууш хьалха бодаш бац, и церан белхалой бу. Къуръан тафсир хаьаш дона. Пайхамар хьадисаш дойуш, хьуна сацац туш хьадис хаьаш. Цара специально шайн кечбина нах бу арабаьхна дона. Вай царна тӀаьхьа а гӀуттий дона. Ялсамани дан арадолу вай дона. СаӀид Бурятский бохуш волу нах оцу Нохчийчу, ГӀалгӀайчу веанчу волчохь. Кхузза дин хийца дагу и дац. Кхузза дин хийцина волуш волу стагана тӀаьхьа а хӀоьттина дона. ХӀан-хӀа, цо бохург бен цхьа а нийса некъ бац араболуш. Нохчий. Маца хилла и. Вийча да воцуш волу стагана тӀаьхьа а хӀоьттина дона, ара а ваьлла дона, цхьа а цуьнан бух боцуш волу стагана тӀаьхьа а хӀоьттина, ялсамани ваха ара муха вер ву цо? Цо дуьйцуш дерг хьовсийша, и нийса дац бохуш, охьабиллина динехь некъ болуш дона. ХӀунда вер ву? Уьш дона, тӀарикъатах гена ма бевлла бохург бух дац дона. Отдельно сказал глава республики и о роли первого президента в укреплении суфизма в Чечне. Цхьа зама йира вайн дона. Вовшийн луьйш Хьажи муридаш, сагӀа доьхуш, бай, легге, вета а боьлла, ара боьлла, чу боьлла, хӀара хилла, важа хилла бохуш. ХӀан-хӀа, дона, хӀинца тахана вайн Ахьмад-Хьажа вуьззина Хьажи мурид вара. Шен весет тӀехь, ша зуькарций дӀаволла аьлла весет дина волуш дона. ТӀаккха тахана дона, Хьажи мурид ву дона, ара а ваьлла дона, ша баккъалла а дона, Къуръан тешаш, пайхамаран суннат лардан гӀерташ волчарах цхьаъ ша волун дела, охьабиллина болуш болу некъо вай мича кхачийна. Тахана лер дона, маьждигаш, хьуьжарш, некъаш, зераташ, школаш, массо а хьалаьттачу агӀор дона, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бина ца довлал вайна Дала вайна луш кхиамаш бу. И вай ницкъала дуй те, валлахӀи, дац дона. Вай чӀогӀа хьекъал долуш, кхетам болуш, тоьлла анди, хазачу наха мел лолдине пачхьалкхаш дона. Дала шуна ахь ваца дича, Дала аьтто ца бича, вай хила йиш йолуш хӀума дац. Цундела дона, и Дала вайна аьтто баларх вай дона, сонта ца довлуш, вай ойла дона, кагайна вай дона, вай дона, вайна хила болуш болу дика болу мичара хьабаьлла бу хиъш болуш дона, вай нисдала деза дона. Цо вай дона, юха цӀа вай хӀокху дона, жайно вай цуьнга ойла йойтур ю-кх дона, вай хьан дешахь. Дала тӀаьхье беркате вай дона, Дала массо а вочу хӀуманах лардойла вай, Дала дона, шариӀат, тӀарикъат, дин ши тӀам буй хууш, и ши тӀам ларво дона, иман, могушалла, ницкъ, хьуьнар вай. Выступивший затем богослов Адам Шахидов отметил, путь к познанию Корана и Сунны лежит через суфизм. Муфтий Салах Межиев, в свою очередь, сказал, что суфизм — это неотъемлемая часть нашей религии, и все его основы призваны только укрепить столпы ислама. Ваххабиш бу бохуш волу Делан мостагӀаша вирдашкахь нах бекъабелла, хӀара бусалба дин декъадалар ду вирдаш, хӀан-хӀа, дац, вирд бохуш дерг Дела хьахор ду. Нагахь санна иза декъадалар далахьара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш бай Дела хьахош муха хилла дуьйцур ду-кх вай хӀораммо аьлча санна, цхьаъ 12 эзарза къулхӀ доьшуш хилла денний буьйсанна чохь, цхьаъ 1000 ракаӀат ламаз деш хилла, цхьаъ салаваташ дукха дохуш хилла, важа субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи бохуш хилла, ткъа асхьабаш бекъабелла ала волу хьо. Директор департамента по связям с религиозными и общественными организациями администрации главы и правительства Ризван Дадаев отметил, что основы суфизма в регионе были закреплены именно первым президентом, а учёные со всего мира только подтвердили правильность этого пути. Тахана вайн бух чӀогӀа бу, Ахьмад-Хьаьжас дийцина долу хӀуманаш кхел дахахь бен ма, цхьана кхечу махкара лераме нах вайна бахка а баьхкина, цара, и цо дийцина дийцуш бу уьш, делахь уьш хьеший хиларна, пайхамар цӀийнан хиларна, генара баьхкина хиларна, вайна уьш безий бу, сийлахь бу, оха Нохчийчохь бен и хӀуманаш дийцуш дац аьлла, оцу нахана ала хӀума ца хила, и вайна онда бух бу. Сегодняшняя встреча в ГТКЗ обозначилась также церемонией вручения государственной награды. Советник главы Чеченской Республики, директор телерадиокомпании «Путь» имени первого президента, теперь кавалер ордена Кадырова. Адамс дона, ша Сирера махкара дона, деша а деш, цӀа веачхьана дуьйна дӀа дона, суна сахьтехь, массо а дона, Ӏеламчу нехан болх гойтуш, и болх царна буьйцуш, дӀахьоьхуш, тӀаккха вай махкахь дукха Ӏелам нах бу, баккха Ӏелам нах бу делахь дона, хьо зиме хиларх тера дона, каде хиларх тера дона, самавеш дукха ахьега Ахьмад-Хьаьжин некъ бовзуьйтуш, Ахьмад-Хьаьжин некъ буьйцуш дона, тӀаккха дуьнен чохь массо а Ӏелам нах хьабаьхкича дона, шу иштта Адам санна Ӏелам нах болуш дона, шайна хаза ешаш даккхий де бохуш, дӀа а дуьйцуш дона, дӀа а бахана, хьабаьхкинарш дона. Дала дехьа беркате йойла. Юха цкъа суна шу массара дехар дара сан дона. Вай тхо стан вовшахкхетта болу болх даша а деш, истехь вай болх бахь. Я массо а ма истехь долуш ду, кхин цхьа а Ӏелам тӀе хила вуьйш вац, депутат хилча а башхалла вац, и дона, министр хилча а башхалла вац, глава хилча а башхалла вац. Тахана вайна оьшуш долуш долу хӀума дона, вай дуьнен чохь, не только вай махкахь, дуьнен чохь оьшуш долуш долу хӀума, вай лело дезаш долуш долу хӀума, тӀеяздина ша дерриге чохь даша а деш дона, цунах цӀа а ван, дӀа а ца кхуьуш, ас хоттур ду, муьлххачу башхалла, Газпромехь хилча а башхалла вац, и министр хилча а башхалла, депутат. Ахь иза юкъахь цигахь дийшарий ахь, ахь хьо муха хийтира аьлла, ас хоттур ду шуна дона, именно Ӏедал балхах болчаьрга, имамега, нагахь санна и хууш вацахь, иза дин бала боцуш, къоман бала боцуш, махках бала боцуш ву аьлла, дӀа а кхаьчна цӀа а вохуш, Дала дехьа беркате йойла массаьрга. Часть тиража издания, содержащего материалы прошедшей конференции, будет также отдана в школы. По данным Министерства образования республики, эта книга станет одним из главных учебных пособий для обучения детей основам религии. Аза Исаева, Муса Астемиров, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.